Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agi ad nkemmel toujours di tedyanin n Ccix Muḥend U Lḥusin. Ass-agi-ni ad d-neḥkut Ccix Aɛrab At Ḥemmu, d yiwen ubuhali deg tmurt n Leqbayel à l'époque, ulac win ur s-yessin ara deg tmurt n Leqbayel, ttruḥun akk lɣaci ɣur-s. Ass-agi-ni ad d-neḥku tadyant fell-as. Mxallafen sin yexxamen n yemrabḍen deg At Yanni. Yiwen yeqwa s yergazen wala s cci, wayeḍ cwiya kan. Ruḥen ineggura-ya cetkan-as i Ccix Muḥend U Lḥusin. Yeddem ccix 12 frak n lfeṭṭa, yeččur taqecwant n tẓurin uɛellaq, yuɣ-iten lḥal deg yennayer yekfa wahil. Yerna aḍebsi n seksu d wudi d sskeṛ, yefka-yasen Yamina At Umeẓyan, d taqeddact-is. Yenna-yas: "Ruḥ ddu d yemrabḍen-agi-ni, tefkeḍ-as akk ayagi-ni i Waɛrab Uḥemmu, teẓẓurem-t-id." Ruḥen, ufan Ccix Aɛrab deg usqif-nni i d-yettɣimi, berra i uxxam. Akken wwḍen, mi wwḍen ɣur-s, yebda la ihedder. "Ṣbaḥ lxir, yenzi-ken lxir. Ṣbaḥ lxir, yenzi-ken lxir. Ṣbaḥ lxir, yenzi-ken lxir. Lɛeslama-k a ccix taddart, ad irẓ Rebbi tamgerṭ-iw, ar da neẓẓal yerna nekkini d limam." Netta Ccix Aɛrab d abudali, ur yettẓalla wara. Wamma amrabeḍ iruḥen ɣur-s, d tidet d ccix n taddart. Yekker Ccix Aɛrab yenna-yas: "Efk-iyi-d qbel tiẓurin, teɣreḍ lfatiḥa. Efk-iyi-d qbel tiẓurin, teɣreḍ lfatiḥa." Yenna-yas umrabeḍ: "Neɣ anɛam a ccix, tenniḍ-iyi-d d kečč i d limam, tura ɣer lfatiḥa keččini." Yenna-yas Ccix Aɛrab: "Ruḥ a ccix n taddart, ad ig Rebbi imeqqranen ad ilin d rrḍa imeẓyanen, kra n win yesɛan nnif ad ig Rebbi ur yeɣli wara, ma d win ur t-nesɛi ara, ad ig Rebbi ur t-iseɛɛu ara alamma tqum lqiyama." Amrabeḍ, qbel ad as-yini i ccix acu i t-id-yewwin, yebɣa ad t-ijerreb ma d tidet yettwali. Yeddem-d duru si 12 n frak-nni i d as-d-yefka ccix, i as-d-yefka Ccix Muḥend U Lḥusin, yefka-yas-t i Ccix Aɛrab. Yenna-yas Ccix Aɛrab: "Yak d kenwi s lɛulama i yeqqaren lamana tuɛer, ad irẓ Rebbi tamgerṭ-iw, ar d ayi-d-ternuḍ." Yeddem umrabeḍ duru tis snat, yerna-yas-tt, yerra-tt ccix deg tzikelt ufus-is, imuqel-it, yenna-yas: "Kemmel-iyi-d lamana." Ikemmel-as umrabeḍ-nni zuǧ frak-nni i d-yeqqimen, yenna-yas ccix: "Awah, wigi d idrimen n umɣar si lǧib-ik, ur d ayi-d-tefkiḍ ara." Atta tekcem-d Werdiya At Lɛejmi, yelli-s n Yidir, d nettat i s-iqeddcen i Ccix Aɛrab. At Lɛejmi zik, liḥala-nsen rqiqet. Segmi xeddmen ar Ccix Aɛrab s nniya, yuɣal yessekter-iten, yesnerni-ten, uɣalen d imerkantiyen. Tenṭeq Werdiya ɣer ccix, tenna-yas: "Awi-d iṣurdiyen ad d-naɣ ara ččen ẓẓuyar." Yenna-yas: "Zgellin imi n-fkiɣ." Netta Ccix Aɛrab yesɛa taculliḍt yettarra ɣur-s lewɛadi. Ass-nni idrimen-nni i s-d-yefka Ccix Muḥend, yerra-ten ar lqaɛ n teylut. Werdiya teɣli f ccix ad as-ten-id-tekkes. Ccix yettsuɣu almi s-teɣleb fell-as, tekkes-as-d taculliḍt-nni. Teddem-d seg-s ayen ilaqen. Yenṭeq ccix yenna-yas: "Ay At Lɛejmi, daymen ttakeɣ-awen-d lmakla n zzeyyaṛ, meɛna dayem tettrum s ulac. Ihi ruḥet. Ihi aql-aken ulac, nekk ulac." Qqaren seg wassen uɣalen At Lɛejmi, uɣalen neqsen, almi uɣalen d igellilen am zik-nsen. Tuɣal Yamina At Umeẓyan teddem-d seksu-nni i d-tewwi, tessečč-as-t i ccix. Mi yekfa, yessawel-as i umrabeḍ, iḥekku-yas d acu i t-id-yewwin. Yenna-yas Ccix Aɛrab: "Yettru wi llan d lewḥid, yettqafal leryaḥ weḥd-s. Jebdeɣ zznad ɣer lmecṭa, tettelḥaq-d afriw-s. Mi tekker asya di lɛiṭa, Uzzlen-d ula si Tunes. Yuɣal umrabeḍ après ɣer Ccix Muḥend, yenna-yas d acu i s-d-yenna Ccix Aɛrab. Ɛni yella wi tesɛam di Tunes? Anɛam a Ccix, yella. Ihi sina ara ken-id-yas leslak. Dɣa akkenni i teḍra. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer tufat.